Jangan begini, kakinya nggak boleh begini. Geli banget. Pakai lipstick masa kayak bunda ya dia yang Oh, itu dia pakai bajunya di atas. Silakan. Bagus bajunya nih. Oh, mukanya panas. Iya, nih yang panas sih mana itu, biangnya. Lagi gendong anak biangnya. Apa? Apaan? Iya. Inilah nanti kita sendiri nggak mungkin. Tolong, gua tuh nggak ngerti yang mana kanan mana kiri. Apa ini? Ada. Orang belum mulai udah takut aja sih. Wah, ngapain lu kitab ini? Ah, cengkrong. Tangan dulu satu lagi tuh. Ini pengaruh Eva kelamaan di WFH ini kelamaan di rumah. Kayak gini WFH. Mohon maaf ya. Mohon maaf. Boleh tambah. Ayo kami mau video segala. Iya dong. Besok aku videoin ya. Thank Udah 30 detik. Ya, udah ketok. Apa? Kopi. Iya. Pengen ini ya. Ah! Dia pengen pengen boboan. Siapa? Nggak ada orang. Ada pembantunya aja. Mbak, makasih ya. Apa? Saya juga nggak tahu, saya duluan. Oh iya. Ya. Bang ya. Biasanya apa? Dalamnya keren. Iya. Apa? Pak RT ngoceh. Ngoceh Pak RT. Ini kenapa ada kumpul-kumpul lagi? Kamu tanggung jawab kalau ada COVID ya. Iya, makasih banyak ya. Gini aja Pak. Kecil banget. Ada suara itu Mas. Kenapa? Ada suaranya. Ada. Bisa di-upload nggak ke TV? Di copy dulu Pak. Iya. Iya. Thank Bentar. Thank Yun, duduk. Ya. Sekali lagi lah, Bang. Sekali lagi ya. Lagunya.